isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu ni pagayam tayo azaldi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama ngayon ka ipatpatangatang dito'y YouTube. Ket pagyamanak unay numapili yumat nga drama to'y surat ko. Kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan azaldi. Tubuak ti ilagan Isabela. Ngam iti agdama ket agnanad kami dito'y Bambang, Nueva Vizcaya. Dito'y lubong apagnanaadan wenno pagbibiyagan tayo, makunak at talaga nga awan ti perpekto. Amin tayo kat agbiddot ken agbasol. No apay nakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay iti nagbalin apadas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak saldi. Apay! Oh, Donna. Inayat kay ti kastaunay. Impatag kay tinalablabas pa ingam iti bagik. Nagbalinak anapudnokan ka. Nga uray adda kay ti adayo. Ngam apay alinukunak. Apay saldi. Oh, pakawanan nak, Donna. Aklo na ka nagbali na ka nalupoy. Nasuloy sugak kabayatan ti kadda kaya Saudi. Naddan kami ti relasyon kini Ruby. Aging gaan nagsikog da itoy. Nagsakit, Saldi. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Agasam tanadaan kayo pa'y gayam iti anak. Wen, nabayagan nga awan kami. Nabayagan na liniklikak ni Ruby. Nagsina kamin. Iso na lang tasan akayat nga awatan da asawa na ti ubing. Iso nga klon na kaging gayta. Kita daw pa ilang komunikasyon mi. Una yan, Saldi. At napay gayam asawa ti babaim. Di ka man lang nagbutang iti Diyos. Donna, sorry. Aklo na kabasol ko. Yung pagbababuya akong ti amin. Kidawag. Kaya na kumapay ti may kaduhagon taway. Tapos sulitak dagiti nagkuranga. Pangasim. Tatulungan na ang mga warukanan. Kan mang solusyon iti parikot ko ita. Ipatpatag ka unay-unay. Kastamat tantanak ta. Diyak lagi di ka ba ilan lumapukaw kayo? Anyapay, ha? Anyapay ti kayat mo nga ibagasal di. Anyapay ti insangpet mo aparikot. Anyapay ti insangpet mo apagkasagtan ti riknag. Oh, Donna. Nagsakit, Saldi. Nagsakit. Oh. Tikat ni Ruby. Kat alaik ti ubing. Ngamin, saan kat ngarod akayat ti asawa na nga alain? Kasi ti ubing no baybayak. Iso ang makipagpakaasakin ka, Donna. Sapay ko ma, tauman nugot ka nga ang naid dito'y balay ti ubing.
Talaga gaya mapudnutin paganimanang mukanyak doon Nga anya, nanang. Nga inawat mo ti anak ti asawam iti sabali a babae. Wen, nanang. Ang apay, ati kayat ko asawan, awan ka day ti sabali a mga iwan iti dayjay nga ubeng. Saan ka no akayat dagiti dadakkel ni Ruby nga awaten ti anak na iti basol? Iso nga, indan na ka ni Saldi. Ay, una yun aya. Namuyo lang ko man. No kasano kasakitin aramid ti asawa kanyak nanang. Namuyo lang ko man. Doon anak ko. Maag ako numaag. Ang awan mabalin ko. Ngamin, ay ayat ako na ni Saldi. Ken mais, kasapulan mi nga agi na ti asawa. Ikak pa iti may sagun daway. Tapno sulnitan na dagiti nagkurangan na. Husto makidi tinaramid mo anak ko. Ngamin, awan mo ti basol ti ubeng. Agam, sapay kuma. Tasahanan nga ulitin pa'y ni Salday ti kastangay na ramid na. Nagkarimat asahanan ang maulit nanang. Nagkariasanan nga agpasulisog pa'y. Nang rona ita, tanagsubliman na ni Saudi. Ala, sapay kuma nga rod anak ko. Sapay kuma. Tatong palon ni Salday day ta akarinakin ka. Sige na, friend. Kadwa anak mo to na, please. Diyak ngamin kaya timapan ngagmay-may say ti dayjay a birthday party. Mabainak. Anya? Sika talaga, friend. Pagbainam kumangay, kat ko namat abatch mo day jay, idi high school kayo. Syakit din ati mabain. Ngamin, awan matamamok ijay. Amangan ngamin no, mailang kami ti tunggal maysa. Nang runa kat ex ko ti birthday celebrant. Sakit, agpada kami ngawan pa'y asawa na. Iso apang nga asib ka din a friend. Kaduan na kun. Iti kasta, ada makita da akadwa. Kat maibawing iti sabali ti storyaan da. Diyak ngamin mabalin a pumanaw dito'y balay iti rabii. Diyak mabalin nga ibahati iti katulong dagiti anak ko. Nang runa no rabii. Talaga nga ipatpatag mo ti anak ni Saldi iti sabali a babae. Ah? Ken anya ngay. Isumat nga binti kanayon ko akad kadwa. Ken maisa, nakaragragsak mat nga ubing. Makaparay aw nga aw-awiren. Iso talaga na patagmat kanya kon. Sa bagay mo't kit di Alam nga rudon kaduan na kon friend. Saan mo't arabi ida ja a party? Malamot. Agawid tan tumot lang nga dagos. Apaman amal pas ti party, friend. Onyo ti ammom. Amangan no, ijay kumutin ang masarakan ni Mr. Right. Iso akaduan na ko na, friend. Please? Islam naragsak ka ito, Saldi. Sigod mo ta naragsak, boss. Wan matkid niya. Oh, Ket, tagasaritam ka din, ti asawa? Wan, boss. Nagpakadang aruda kaduan na kanti best friend na amapan maki-birthday, boss. Kasi man, mayat man, tapos itayat sa katibaga nakin nga. Ay, wala, boss. Kasta ti kinapod na ti asawa kanya. Iso nga aruda kasta unay ti pan nakakonsensya. E di nakaarami na kiti basol ken ko na. Iso adya akong kahit nga ulitin pa itay, boss. Uray ang sino ti pagdamtamagam. Talaga basol mo tayo jay, Saldi. Kan maysa, saan mo arumbang nga inanakan ti babae? Abay, di mo ammo, adakkel nga ebidensya ti ubing abino kalayo. Anya nga ita, saan ka lang arudan ang makaulit? Saan na talaga, boss? Madlaw ko, akrusunada nakati kabarbaro akat trabahuan tayo. Ha? Yakon kayo ti sumrakit may parit a relasyon. Yan maysa, yakon kayo tagbasol man na hindi asawak, sir. Sigurado ka? Un, boss.
Talaga nagbalbaliw ako. Diyak kaya matadahal ti binukal ko a pamilya. Isosar dengan akon, boss. Ngamin, uraan niya ti bagbagam dita. Di na kon maalukoy pa eh. Ang yaman na. Kapota pinatgamot lang, tikid daw kung agsarak ta doon. Wan tadagulit ka mat ngamin, Ramil. Oh, Awag ka nga awag. Text ka at text nga waray dis oras ang tirabi. Di mo timbagakon kan ka nga dan asawa. among ka di. Manibod inyam amo na kanuli. Inayat ka mo ten. Wan, ngam namin ano ka di nga ibagakkan ka nga dan asawa. Kat ay ayatat ni Saldi, Ramil. Iso pa nga simtalipatan na kon. No, nga dalasawa. Ang amawan mo dito eh. Sangud nga mo lulok-lokwen na ka. Kabayatan ti kadana jaburo. Ay ayatan nak ti asawa, Ramil. Iso pa nga asim. Tadi mon sabidungan ti panunot ko. Okay. Mo talaga sana ngagbaliw pa iti panunod mo. Awanan maramidak. Agyaman nak, Ramil. Kat pasensya ka, Wan. Okay. Awan rumang nga pagdalaga man niya. Kanawan rumbang nga ikid daw ang miti pasensya doon. Mawatan ka man ka? Anya nga ro, mo talaga di na kaya. Narigat mat, pilit ko tibagikin ka. Ramil, Awagan man kiti di uli. Ibagam to may ditay. Iti kasta. Agjajamin tayo. Tapno may liwliwag ko man ti panang pahay mo kanya. Tigagdana. Tamo maudin dahi ito yapan nakisinarak ko ken ka. Dona. Kasana. Kabala mo katipa, Yuli. Siyempre, kabalak may mood, Ramil. Cheers! Okay. Cheers! Sige na ito na. Cheers! Cheers, friend! asan ka ba, Lan? Kasla agsumpi matanti inuman, Ramil. Okay, kasanon. Agawit ka din, friend? Wan, friend, please. Sige. Oh my God, ano tagawitan, friend? Oops. Apa pa rin nyo eh? Apa? Magdal kayo matan. Agawid kami, Ramil. Iyawid kunti kayong ko. Oo, dinan kabalan. Itulog kayo na. Ay! Daan! Oh, no. Oh my God. Tas salabahin ka armor doon ah. Una-unahin ka nga itulod, Yuli ha? Kalbasan na. Itulod ko matanit doon na. May jam pala ito, okay? Okay. Sikati makamo, Ramil. Sa dinatihayan ko. Apay, Diyos ko, anya ti, saan? Dona! Karing ka magkaya man. Ayop ka, Ramil. Anya ti naramid mo kanyak, ha? Dona, pagawanan na ka. Pasensya ka, anta. Diyak nalapdan ti bagay ka ng tagikwagan ka. Kabayatan ti panakabartek mo. Etan ka kami nulay. Ito nakasagana ka mang sumbat itinaramid ko kang Dona. Awanan ka itibain, Ramil. Apay nga'y naramid mo ti kastoy kanyak. Pagbabawyak unay, no apay asim muro tagpailangan ka. Agbabawyak ka, nagtalagkan ka. Oo, manlukot ka lakit eh. Agdinatan. Masigurado. Adi na kan awatin pa ito asawa. Lumamuan na nga na pasama ka na ta. Awanan ka itibain. Alay. Ayop ka! Asla! Dona! Gusto na, sorry ka na udan. Ay, ito ka kauray doon na. Isa pang asim. Umanlugot ka na bakit na anak. Kumusta ka yun, bakit? Kumusta na kita anak ta? Okay kami lang, Saldi. Okay kayo ko nam.
Ang apay nga ron akas ta tilangam. Kaslaag sa sadot ka man. San akas itisigod a video call ta. Nakasarsaranta ka. Apay, ada ka di marikriknam? Wala kay. Medyo madingamin ti pagbagik. Banog ko lang siguro dayto eh. Kastaya, ay katagi na nakangarudan abakay. Di ka nga minuna agbambanog. What? Ay wanam ti bagim. Iti kastasan kang agsakit. Wen, Saldi. Bayam, tag out of town tayon ton, inton makaawidak. Iti kasta, makarelax ka mat. Sa nabale, taumadan ti panag-aawid ko. Kasana ko nga agsubli dito eh. Agforguda kon, bakit? Agpaiso? Wan bakit? Nasaysayat mo't lang nagdidin nata yon. Iso ang nagdesisyon na kadya ko nagsubli dito sa Saudi. Umdas mo't siguro ti urnong ko. Lapno makarugitay mo't ten, uray basit lang ang negosyo dita. Anya, masikog ka, kunam anak ko. Wen, nanang. Ay, Diyos ko. Kasanawan na pasamak ti kasta anak ko. Nagibalis ka kaday iti asawam. Nakilalaki ka may kasta kaday. Saan, nanang? Amo ti Diyos. Diyak maaramid ti kasta. Biktima aklaeng. Ha? Anya ti kayat mo asawain. Ilawlawag mo man anak ko. Malagip yung kadi. Ti panagpakadak edi ako nga dasarakik a tao. Wain. Te ko nam nga inyam amo ni Yuliken ka iday. Itinapanan nyo a birthday party. Ramil sa itay. Tay ko nam anagad na. Wen, nanang. Agkurso na daunay kanyak dayjay aramil. Di naksarsar dengan nga oray amo na nga dan asawak. Kaputan na sayat mo ta makisarsar ita. Imanugot ka makisinarak ken ko na. Aging ga nagawis. Katnapan kami iti may sabar. Naginom kami. Kadwami ni Yoli. Ti suspetsak. Adaing kabil na itin inuman mi ka ni Yoli. Iso nabartag kami adagos. Kalpasan na. Diyan ko na mo tinapasamak. Nariingak lang nga dan napasamak kada kami. Diyos ko. Ti parikot ita. Masikuga ko na. Anya ti rumbang nga ramidak, nanang. Ay, kasanuday tanan ako. Sapay umadan na hindi panagawid ni Salday. Siguradaw, dakkel taon tatyan mo intun sumangpet ti asawam. Iswa, saan mo mabalin nga ilimod kenkwa na ti amin, anak ko? Nagsakit mo tandi kastoy ang masangpot akdo na. Saldi, amo ti Diyos, ajak nagayatan ti amin. Diyak mat kabalan nga iparagrag ti uming. Tapno laang may limad ko kan ka tinapasamak kanyak. Amo matadak kalabasol iti Diyos dayta. Saan nga tanging kagarang may naramid ti kasta? Tapno makabalas ka kanya. Saan, Saldi? Sana pudno ti kastapan panunutem. Tuon na. Pinakawan kan inawat ko ti anak mo iti sabali a babae. Kaputa ay ayatan ka. Oh! Diyan ka mo. Diyan ka mo niya ti panunuti kita. Saldi! Ang subli ka dito eh! Saldi! Agyaman na, kiti pan nakisinarak mo kanyak, Saldi. Himbon nakakatita asawak. Tapno ka sarita nak. Saan, Saldi? Inaramid ko da ito eh. Tapno pa nagnakakken ka nga awan basol ti asawam. Oh, Saldi, ipatpatag ken ay ayatan nakaunay ni Donna. Di nakakabailan alukwan ti gayim ko. Siyak ti akin basol.
No apay ang napasamak ti kasjay kan kuana. Agbabawi ak unay iti panangitugot ko idi kan kuana iti dayjay a birthday party. No jak idi intugot. Saan damit ko ma ang nagamam mo iti dayjay aramil. Kat saan ko maamot ang napasamak ti kastoy kan kuana. Yuli. Saldi, sorry at talaga. Uran niya pa iti bagbagam, Yuli. Sakit lang takanyak ti amin. Amumat no kasano ti panagayat ko kay ni Donna. Agamaan yan. Maawatan ka, Saldi. Angam, mamati ak. Akas tamat ni Donna ken ka. Kat siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Isu apang nga asim. Tadi mo ipalubo sa madadael ti pamilyayo. Gapulaeng iti pasamak adi namat nagayatan. Pinakawan na ka idi iti nagbasulam. Inikkan na ka iti maikadwa agundaway. Katsapay kuma, taipa ay mumet, ita, dayta iti gayam ko. Diyan ka mo na niya tarumbang aramidak. Mawatan ka. Mawatak tiriknam, angam. Sapay kumatag panunot ka na imbag, Saldi. Di mo ko mapagturayan tigura iti kaunggam. Kumararag ka iti Diyos. Katpatsak, isuro na ka, no anya tirumbeng nga aramidam. Saldi, anya ti aramidam dito'y balay. Imaya, tapno may kan sukunan. Ha? Nakuna ni Nana nga darik-rik na. Nasaysaya siguro na kuyugin ka lang nga mapanagpa-check up. Saldi, Iti kasta, maamuan no niya dahita arik-rik na. Saan lang nga dahita? Naskan ama check up mat lang tin inawam. Iti kasta, nasalun at tuin tun ibas ngay mo. pudno ka di tinangag ko, Saldi. Wando na. Kat sorry ha. Ngamin, nagpalabasak pa iti manong aldaw. Sa akto imay. Mamati akon. Asaan mo ang nagayatan ti amin bakit? Ket kas panangawat mo iti kanya, ganiti bunga tinagbasulaken ka. Nakasaganak maten ang mangawat itin inawam. Agyaman ak, Saldi. Agyaman ak unay. Nalabit nga adu dagiti negatibo a komentar. Ngem amok nga adalat tamet dagiti positibo. Kas nakunak itayan iti umuna apaset ti surat ko. Awan ti tao a perpekto. Amin tayo ket agbiddot ken agbasol. Awan nga rod karbangan tayo tapno mangi-judge iti pada tayo a tao. Kayat milaeng met a protektaran ti saan apan nakadadael ti binukalmi a pamilya. Isu ang nagpinakawan ken naginawat kami nga agasawa. Ita Miss F, nagbalinan an anayas ti relasyon mi nga agasawa, kastameten kadagiti anak ko. Ket makunak anaragsaken ti binukal ko a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F, ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak a dumdumngeg. Pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Zaldi. Ken ka pagayam, Zaldi. Napintas toy pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Napintas ko nak ngem saan na akayat asawan at timadi a napasamak iti pamilyayo wenno kada kayong agasawa ti dakdakamatek. Ti kayat ko asawan ket tinapnuan ayat ken pannakaawat iti nagbaetan nyo nga agasawa. Siguro no amin nga agasawa ket kas kada kayong agpanpanonot, no amin siguro nga agasawa ket agtitinulong kan agiinnawat iti amin a pannubok. Awan siguro ti madadael a pamilya, ket awan siguro met ti agsisina. Nga manyangay nga rod, kas nakunamon pagayam ko, awan ti tao a perpekto. Amin tayo ket agbiddot, amin tayo ket agbasol.
Angam no lakit di takabaalan tayo aliklikan ti makaaramid iti may kaniwas, aramidan tayo. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo intundumteng ti aldaw. Alakastan pagayam zaldi, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.